Vlog i ga pat masang uvin, Lungdei pa channel hi ga shout out u tiuvin na, ajeh chu ama content hung hoi mama ingin, a video khu ga ve leu chun a content hoi dan dan khu na. Ama hi short video ho abol in, chuban le comedy type ho abol in, hijeh chun ama channel hung hi subscribe pi chet u tiuvin, ka viewers ho hiuvin, ka subscriber ho hiuvin, hijeh chun lungsetna nei ten like, share, subscribe na bolpi u tin, Lungdei pa channel hung ana visit pi u tin, ama hung tosot u te ti chu, vlog ka ga bol masangin, chi shout out hi ka ga bol hin, hijeh chun lungsetna nei ten Lungdei pa channel ana subscribe pi chet u te ti chu, kei a kona nabon uva kahung temna ahi o. Ahijongle, vlog chu na pan tau to. Back to another video. Tunia hi vlog neocha kahin sem diu ahi na. Chi vlog kasem diu chu tua date 1 te la ka birthday hung lhung ne, ka birthday a dinga hi kelcha ka hol diu ahi na. Kel loi ho toh kelcha ka vet diu ahin. Chuchu thanom tah a neina vetpi diu ahin, diu ahin tua hi ka kipan doh pan pan uvin na. Kelcha hi itobang in ham ti chu mun lhun te la vlog ho kahin sem papa diu ahin tin, ina vet khom diu ahin tan to, ipi le mun lhun te le ban vet sah sah tau kate. Chi ka keiho khosung hi na. Loi te hi hoi, loi lamlen a kho um in. Amaho nei ngah uvin. Ipi le mun ka lhun te le kelcha chu iti ham, itobang ham chu kahin vetsah ding ahi ve na. Ipi le mun lhun te le ol kei to tau to, guys. Wara dinga, wara dinga pi pen kelcha kei ka birthday a dinga ka hol ve na. Tua hi amun di ka ga kihoulim lai tau hin na, kelcha ka birthday a dinga ka ga vet ve. 5900 chu. Birthday la. Brand mong mong dinga ka ga vet ve. KG 15 jong le 6200 le 6200. Tua loi pa khat ka nga na lai ve na. Ai bang a chu. Jole hola ka che phat te la mun ho kelcha ho chu iti ti phan chu kahin vetsah ding ahi, chu a lunglut tah in na ve ding tin ana nga hat ngo. Okay, guys. Tua ka kipat doh diu te. Ka gari chena diu ang Alto. Alto 300. Wara dinga, wara dinga birthday thupi loi tah kahin man diu ahin na. Wara dinga nasa mong mong ding ahi. Hijeh chun na kelcha hi tu ijat pha dem. Kelcha hi tu gup tu sagi beh kahin bol got u ahin na. Tua hi Rengkai langa ka vet diu amun lhun te kelcha chu len am neo am ti ho chu ina vet diu tante. Ngai, na ngai, na ngai, si tong ka birthday man na ni ngai he. Tulai kei ka mood over em sa sa sei ji ka he. Mo a si ani bo chu. Asli nau gari to la ga to yang ta ang ang chu kiphat lam um hi. Molnom. Molnom ka lhung pan pan ve. Iti le, Rengkai ka hung lhun phat leu na kelcha chu Kamilun in favorite pen hi. Kelcha sa hi. Kamilun di ji ta ta ka vet hi. Jenny loi pa Kamilun dinga. Jenny ji pa. Tuni chu weather jong nom tai na. Kole bazar la hi vetang nute ho to la la ven na. Tuni ka driver pa hi fu mong mong hi. Nasa mong mong. Activa kona car hin tol hi ama hin. Isin masa lou hi na hin bol hin. Ato ho ka gum thei mama hin. Ato ho hin nasa mong mong hi. Agim nei phot hi ange. Tuni car tol pa gim nei phot hi ange. Bong ka lhung pan pan ven na. Rengkai lang hin ka la na diu hi. Ka birthday hi Ambani te birthday man sanga hung thupi ding kelcha mang go ki ven na. Ambani te kichenna chu imacha hung hilou ding hi. Amaho a sang double a expensive hung ding na hi. Zero recharge sa kan. Ma, tua hi kei ni support leu chun. Thakhat na hi Ambani khun hon Jio recharge na tampi pi na se na kei hi hoi tah ka channel ni support leu chun. Ambani sanga hoi tah tah gift kan pe ni ni ve a. Khatvei le 1000 kati pu ke po, khatvei le 500 ke poi. Subscriber ho kan cancel ji ding chite le gift a ve kan bol ji ding na hoi tah ka channel ni subscribe po po le. Bol di jouse ka bol ding. Bol mo jouse ka dalha ding a. Tua hi kelcha ka vetna diu mun chu ka lhung tan na. Kelcha chu khon vet diu tan tin. Lai ipi khu ham vang ka he, en lai ka che nau he. Khosung ho chu nom tho ve. Hung jan ba kom lang hi in la ka che nau he. Ga ve le le, sung lang ta kho ka vet diu dan hi. Achal ham? Anu na. Anu la chi. Anu kho. Achal to nang se ti lang. Achal. Chi dan hi birthday ni a ding ana. Birthday la thupi pen khan man diu he. Khat jo jo khu chu khu final khan bol diu hen na. Hi a bu. Om dan teni bou um ta na. KG a ijat ding? KG a 400. 400. KG ijat hung da ke? Chi hi le ko hao. Se do di, se do di um hi ve. A chi hi hi ni chu. Chi yo ta. Ni nga. Thao chu thao lou. Pasal gul pe mi git lang ne de pe sa. Sem hanang le KG ijat pha de. Tua Muslim ho khun min avun ho hoi ta lim u ya na. Alu jong apai o, keng jong hoi ta pai a. Khatvei kelcha lim na kilahpi nom uva. Boi pu nia. Kichi a kichi vang la kelcha. Kelcha lim be hung ga kila khompi tinge. Kelcha lim ga kilahpi di kati la lhai le lhai le ngun na. Khatvei be ga kiman lang lim be kila di dia. Birthday a dinga thupi loi a kimang gua kelcha lim be kila khompi lou le na. Guys, tabang na sa uva kelcha hi. Thao na sa uvam, li na sa uvam na. Comment in nan sei thei he. Ipi a vot dan dan a lai se men na ti kit ha. Vot na sa ham. Fel lou na di ta, ta hung fel ji le chun. Kumuzan ba kom hi ta na tua ka chi nau hi. Lai ma ho nei te ma ho nei nu hin. Itobang nasa na uva birthday a dinga. Sei uva. Nge, nge, nge. Tua hi kelcha chu ka ve chai tauvin jinga kho ka la diu hite o. Tua hi inlang ka jot diu hite. Inlang ka jot ting leu. Kelcha apuma val kitet diu chu. Tua langa ka chi gun hi ta na. Video ka kap thei chan chin tin, ka video kap hi hoi na sa like, share, subscribe na bol ding kitim jo. Tunia dinga ka video kap thei chu chan chui tan tin. Phat dang kit dang le video veng kimuto ta to guys, hai ong le. Na bol un dan share ta vin.